Bu, Gunuang Marapi tu bara ribu kaki dari kedataran tu nyo katonyo. Ndak tangguang doh, Mak. Amuah satangah ari atau dalam 6 jam awak bajalan ka ateh. Payah lo jalannyo ka ateh. Tibo manusia di puncak Gunuang Marapi tu mah. Ndak tabayang harimau ka manangkok. Ndak takana ula ka mangaluang. Tibo manusia. Tapi buah jenjang musajiknyo, Mak, sayangka tinggi, ndak tapanjek urang deh. Kan aneh tak? Ya. Iba, labiah tinggi jenjang musajik dari Gunuang Marapi. No, api tingginyo, tibo mungkin mah. Yo. Ah, jenjang musajik sayangkanyo, Mak. Oh, jarak panjangnyo bara lo. Kalau di siko ka Gunuang Marapi tu jalan kaki, Mak, ribuan kilonyo mangko tibo di puncak tu. Ha.